samung tangnani baksa badam rati di baksa balangga hoti baksa bakas lengka de hai bai di joto bayara cini samung tangnani baksa badam rati di baksa balangga hoti baksa bakas lengka de bye bye di joto bayaro Tini Kuaimura ADC village ningui ang regional president Somir Jamatia tini tipra mothani nahor mungbai oklui thangnai je watai kwbangma wai flat tungfro yang lama bai thangjaka lai kotorma bai thangai yang kheto bukawmon nost tongkha haifano yang sini 40-60% yang borok tongo yang lai sonai borni lama osubida tongmani bai जों वासखा जे मथानि तैबै दिनै बरनो लामा फात हेरो लाइसियानो नै आं भिडिअ भाइराल खायखा ब्लग हयते साबजनल हयते थुंजागाव मननो फटो बुइले रहजाक तबे बरक पुनो तागजरते उद्योग नायने बाय जों मथानो बासाय थांलायखा जे नि अरने ओ लामानो किसा पाराय रलायानि बागै बरक अफिसियेल सामथांनायबो दंगो गोबांमा जों दखान पाट बाजार लायसनायबो दंगो ओंखे लामाव असुबिदानि बाय कय लायमालियां दंखा बने बागै जों सिनि मथा बाय wan soklai wini sini tipra motha tongo जों ase government no nailiya haibile जों phairiam te gisemsa tuktaron khairman handi chini wan soklai bai sini motha ni boro gobamon phaisa bajak tini prai 40-50 jona phaisa bajak जों joto ni wan sokmung bai joto ni nahar mung bai tini o lama no clean khair nahi wan soklai bai omno lama parai nahi wan sokoi tini oro tanglai tongo hani bonang tei joto ni barai keplani jara tini o samro phaidai phimia ba motha no hanjai tonno ko ene musugo nero bo omte hai sojogita jonogonni hamkhraini samunongke omte subajo khaifebe ene bagai omo kono government ni samungbuya जों kono borokno bill oni bithangmaya rang roni bithangmaya tofano जों tini mothani pokho theke jonogonni hamkhrai theke tirpa dofani tipasani hamkhraini tokho theke boroni o lama laijakno phano जों tini khair laini hnoi wansogoi jotono orko thumlaijak hani bangno phaidi buskang orni BJP tongnai CPM tongnai ba IPFT tongnai jotono ang koyani musugu omte chubalai buthuo jotono phaibai jadi जों jotono yak phlok lekhatei busanai borok जों tangmono naithauje phang tongna haifano जों jonogoni hamkhrai omo जों kono government thani demand buya जोंनो jero bill ronai phu haibu जों borono saya haifano जों tini jonogoni hamkhraini bai jonogoni lamani bangai जों tini oro tanglai tongo joto buthu khlaiwi engke hani bangai joto dofani thani ang kohoro omte hai chubalai mung hamkhraini samung dofani hamkhraini tei wansol hangke jotono buskang agok phaidi जों jotono omte tongnai tei miya thangnai rawo जों khailai tongo jini je parani kheto kisamisa khainai roni ro bone ro salsa rokhe जों lairok tangkhlai huksang ro hoglai tonglai bokuno hajira buya rang buya paisa buya haban kaisa te kaisa chubalai mungke जों motha chubalai mung buthu phunugui tongo hani moi joto tipra sarongna ang koyani musu omtai samungka hamrongno jotono yapri nawi phaibai jadi please nirok borok bai borok bulayani toklayani hanya wan solayani abata hina sini wan sokta tangbaidi tini jotono omta he samgo buskang agu phaini magisi ang koina rjago je sini jomaitia bai sini borok bai borok bukung bara walai bulai rong tangbai jadi जों omta he chubalai buthu tonghange jotono buno ekdino जों jotono ma hajaknai hani magi jotono thani koi mungnargo jotono phaibaidi omta he samgo जों chubalainai tanglainai omo sudu ani personal matter ya omo sudu ani individual ya omo joto hamkhraini bagai yang 60% borok laini borok tongo boroni bagai si जों omo samtang tongo hani bagai ni usune kok sawi ang jotono thani koi mungnargoi usune ani kokno pairo jaka jotono hambai khulumkha।